Saksan Dimitar Berbatov, Leverkuseni Bayeri ründaja, kes ka meistrite liigas on palju väravaid löönud. Kahtlemata need on siis ühed võtmemängijad Bulgaaria meeskonnas, nii et pall on mängus. Lemsalu lükkas palli keskele, Ooperile, Ooper üritas anda tagasi Kristanile, ise lõpuks päästis selle palli, nii et vaatame, kuidas see mäng kujuneb. Ees on 90 minutit, loodame, et need on huvitavad minutit ja loodame, et Eesti meeskond ei vea oma poole hoida. Käib 7 mänguminut. Väravaid löödud pole. Eesti meeskond on esimeste mänguminutite jooksul surutud kaitsesse. Nüüd tuleb ka üks rünnak. Ja praegu Ooper palliga. Ooper lööb kaugel peale ja esimene löök värava suunas Eesti meeskonnal. Kas sai nüüd jätkud vahele ka Bulgaaria värava või läks ikkagi meetri jagu väravast mööda. Andres Ooper, mees, kes lõi 2 väravat eelmisel laupäeval Kanada mänguvõrku ja tagas Eestile sellega võidu. Lõi, näeme veel kord värava nurga alt. Ja pall läks tõesti väravast mööda, aga hästi võitles Ooper. Jaa, ja õieti tegi, et lõi, sest Bulgaaria värav. Ivo Leetma otsib kellele palli jätta, jätab selle Bulgaaria karistusalale, kus on Indrek Selinski. Selinski mängis praegu hästi, aga ei mängitud üle seal number 2 Radostin Küsiševist Sartoni keskaitjast, aga pall on jätkuvalt Eesti meeskonna valduses. Terekavale peale ja napilt läks väravast pall mööda. See oli väga hea. Jaa, Terja on väga hea kiire liigutusega ja kindlasti ka Bulgaaria kaitsjatel on raske tema vastu, et väga, väga hästi läks löögile. Vaatame veel kord kordusest. Lööb, mängis ilusti kaitsest läbi ja teravalt löödud. Ja taas oma meetri jagu pall läks väravast mööda, nii et 2 meest teda kaitsid seal, aga sai lõpuks end löögile mängida, nii et teine kord pidi palli järele hüppama Zdravkov, Bulgaaria meeskonna kogenud kolmas nurgalöö Bulgaaria koondusel. Stilian Petrov. Poom sai näpud vahele ja nägite kõige kõrgemal kerkis 1,88 pikk. Ja praegu natuke Mart väljatuleku leksis, et vähe arvestas oles seda palli lendu. Õnneks ta vist natuke näpud sai vahele, et segas Verbatovit, aga jah. Velikord. Jah, vale arvestas. Rünnakult üles võtta bulgaarlased. Küsišev. Nüüd on surve nagu päris tugevaks läinud, et jällegi peab saama palli. Ja. No nii. Ega see kerge olukord praegu Eesti väraval ei olnud. Ja õnneks, et kuidas see esimene löök löödi vastu Marek Lemsalut. Et... Siin rünnak jätkub nüüd. Stilian Petrov sai palli. Ja lõpuks siis Urmas Rooba sai natuke jalga vahele. Jah. See löök nagu tugev välja. Kristal. Ja peaga lööb praegu Marek Lemsalu. Aga palli löök oli suhteliselt mõrk, nii et ei tekkinud Zdravkovil probleeme selle palli püüdmisega. Ent Lemsalu näitas, et peamängus on ta väga tugev. Ja peamängus on, ma arvan, et me jätta küll ei tohiks jääda bulgaarlastega, eriti rünnakul. Selinski, Ooper ja Lemsalu. Et... Hea, et praegu ei saanud Soran Jankovist lükata palli sinna vasakule äärele, kui on olnud Emil Kostadinov, Jordan Lechkov. Joo. Ja ka näiteks täna mängiv Palakov. Ja, kuulub kindlasti sellesse plejaadi. Taas nüüd bulgaarlased. Georgi Peev, Kiev Dynamo, poolkaitsja. Senderdus sinna Berbatovi peakohale. Ja õnneks Berbatov lõi 2-3 meetrit väravast mööda. Ta väga noor mängumees, aastat vaid 22, aga Euroopas juba kõneainet tekitanud. Ja et Kerta avistus ei teda nii palju segada, et ta ei saanud väga täpselt lööki sooritada. Toniski Sahtari, kaitsemängija. 30-aastane, 22. mäng temal Bulgaaria koondisest Berbatovile. Ja nüüd lööb kaugel! Number 9 Zoran Jankovic, kes mitmel korral on saanud ohtlikult löögile. No, Jankovic praegult appelleerib, et pallis Eesti mängijatest üle otsajoone. Rinnakandis Berbatov palli Jankovicile. Õnneks tabas olesti vist palli, et... No, Tobo oli tal seda lööki sooritada. Aga õnneks lööki üle jala. Leetma võites palli
keskailjalt Eestile. Allas. Ette kohe meie ründajatele. See on hea, et nüüd ei tohiks kontrarünnakut lasta. Väga hea. Aga väljakukohtunik Konrad Klaus vilistas esimese poolaja lõppenuks, mutta lõppes tulemusega 0. Siis jätkab Mart Poom, Teet Tallas, Marek Lemsalu, Enar Jääger, Urmas Rooba, Liivo Leetma, Gerd Haagistu, Marko Kristal, Indrek Selinski, Andres Ooper ja Sergei Terehov. Teine poolaeg Ale Kokko Areenal algas. Jätkis Terehovile, nii et eestlased lähevad oma kontrarünnakule. Terehov vasakul äärel spurdi vees Andres Ooper. Ooper sai palli, teda katab Kisisev. Vasakul äärel Ooper läheb mängi Kisisevist läbi ja lööb! Ning selle löögi Zdravkov püüdis. Nii et lõpuks ometi saadi pressi alt välja ja Andres Ooper näitas taas oma kiiret tegutsemist ja head löögioskust. Jalga vahelt number 18 Fredrik Patsinilt läks see pall Zdravkovile. Praegult viga ei olnud. Oli Ooper seda palli Eestile võitlemas ja lõpuks tegi seda Sergei Terehov. Terehov läheb palliga üksikast lööb, kui söödab. Sõitis keskele Ooperile. Ooper väga ilus sööd praegu. Sergei Terehovile ja Terehovi lähi löögi Zdravkov tõrjus. Milline praegu, võimalus? Praegu oli väga ilus sööd Ooperilt Terehovile. Aga... Milline super võimalus praegu Eesti meeskonna. Vaadaku hästi mängite nüüd kokku. Terehov, Ooper ja omakorda Terehov. Ja Terehov ei suutnud. Urmas Rooba, FC Kopenhaageni kaitsemängija, andis Viikmäe Kristalile. Kristal letab paremale palli, kus on äsja väljakule tulnud Reinumäe. Reinumäe senderdab. Ja Ooper sai! Ei saanud löögidest, ennen püüdis palli Zdravkov. Nii et Bulgaaria väravaht on pidanud mitu korda nüüd olema aktsioonis, sest eestlased ründavad päris ohtlikult. Terehov, milleks oli teise poole alguses väga hea võimalus. Ja mängu avavärav Balakov. Berbatovile, see on ohtub praegu. Todorov kaugelt lööb ja lööb sinna Eesti fännide suunas. 24-aastane Svetislav Todor. See on hea märk, et Bulgaariaste kaugelöögid ka ei õnnestu. Siik on väga stõrav. Vaatame Todorovi kaugelööki veel kord. Petrov, Balakov, Vail taas. Bulgaarlaste Balakov tõstab pehmelt ette. Rusikatega tõrjus Poom, aga nüüd saavad bulgaarlased end kaugelt löögile mängida, aga tõesti ka kauglöögid ei õnnestu bulgaarlaste. Radostin Kisisev oli selleks mees, kes lõi värava suunas. Näeme veel kord, kuidas Sarton Atletiku kollase hoiatus kaardi kohtunikuga vaidlemise eest. Ja ebaõnnestus lööb nüüd Bulgaaria kaitseliinit, aga ebaõnnestus kauglöök Marko Kristalil. Praegu sai Marko väga vabalt löökil, aga kahjuks endas üle ära. No neid võimalus on Eestil olnud siin palju enam jõu. Ja väga ohtlik hetk Eesti meeskonna jaoks. Balakov lööb. Ja lööb. Nii et Mart Poom sai käed vahele. Ja meie õnneks ei olnud siit midagi sellist, mis oleks tähendanud meile halva. Uuesti meie rekord internatsionaal, 126. mängu mängib Marko Kristal. Ja siin bulgaarlased said pea vahele. Allas üritas nüüd ühe puutega kaugelt lüüa. Tegib Ooperil võimalus. Ooper läheb Lemsalu. Ja kes siis lööb? Kolm Eesti meest olid vabalt ja lõpuks tõi healt positsioonilt Kristen Viikmäe mööda. Millised võimalused? Oli Ooperi Lemsalu ja Viikmäe võimalus lüüa, aga ei suutnud otsustada, kes see lööb. Üks mees oleks pidanud mängu enda peal ikkagi sellises olukorras võtma. Kas siis Ooper või Lemsalu? Ma arvan, et Lemsalu oli veel kõige parem. Vaatame, Lemsalu osaku jalaga. Oleks võinud nüüd lüüa, aga jätis Viikmäele vaatasin. Viikmäe parem. Nüüd on võinud ära lüüa. Nii. Marko Kristal annab seda eestlaste teist nurga lööki. Hästi õnnestus praegu. Eesti rünnak jätkub. Võitlus seal keskel. Viikmäe sai kord löögile mängida, aga pall läks üle otsajoone. Selle aja järgi, mida on antud juurde, jääb veel mängida. Pall bulgaarlastel. Juba õnnestunud lõid palli auti. Mäng lõppes. Ja kohtunik vilistas selle mängu lõppenuks. Näen siin selle kohtumise viimaste võimalust eestlaste poolt, mille tegi siis Kristen Viikmäe. Ja väljaku kohtunik Konrad Klauts on öelnud oma sõna. Mäng on lõppenud viigilise tulemusega 0-0.